Esinemisteks oli suurele väljakule ehitatud kõrge poodium. Pealtvaatajad, ja neid oli vist küll 20 000, ümbritsesid lava tiheda rõngana. Järg jõudis meie kätte. Rühmajuhid tuli tutvustada oma truppi ja öelda esitatava tantsu nimetus. Saatemuusikat tegi meile Kandle Juss. Juba enne poodiumile ronimist märkasime, et Juss on tugevasti erutatud. Eestlased esitavad nüüd Viru valsi. Kui tekkinud segadus oli pisut vaibunud, teatab Ullo Toomi uuesti kõva häälega. Eestlased esitavad nüüd jooksupolka. Juss, kurat, mis sa teed? No kui olime siis jälle pisut oma ridu koondanud ja julgust kogunud, teadvustas Ullo Toomi südamevärinal 3. võimaluse. Esitlusele tuleb Eesti rahvatants Jäma ja Labajalg. Ja Ullo Toomi seisis Jussi kõrval ja laulis talle kõrva sisse saatemuusika algust.
Tuisuline, tants aastast 1954. Esitab Ullo Toomi tantsude võistutantsimise A-segarühmade arvestuse võitja 2017. Tallinna Tehnikaülikooli tantsuansambel Kuljus.
Jõudnud Tartusse, otsis Ullo üles ühe Tartu rahvatantsujuhi ja nad sõitsid taksoga läbi kõik linnarestoranid, et kiiresti mõnest orkestrist meile esinemise ajaks saatja leida. Ja leitigi. Kohtusime temaga Jaaniku juures vahetult enne esinemist. Meie polnud teda varem näinud ja tema ei olnud kunagi mänginud rahvatantsijatele. Peab ütlema, et esimene lugu läks täitsa normaalselt. Aga jooksupolka muusika oli meile tempo poolest liiga aeglane ja kohati tuli sekundeid jalga õhus hoida, et muusikas püsida. Ullo jooksis siis Siva saatja juurde, laulis pillile viisi kaasa, dikteeris õige tempo. Aplaus oli tugev ja mõned tantsud läksid isegi kordamisele.
Unutinna. Tants aastast 1960. Esitab segarahvatantsuri Ruulemee. kui laul teeb rinna rõõmsaks, siis tants teeb kondi kergeks. Kergem on elada neil, kes tegelevad kehakultuuriga. Seda see rahvatants just ongi, kehakultuur. Tore on vaadata neid, kes tantsivad, kui nõtked nad on. Ma soovin kogu südamest, et see säde, see tuluke, mis nende hinges põleb, see armastus oma rahvatantsu vastu kunagi ei kustuks, vaid paisuks tugevaks,
kustumatuks leegiks ja saadaks neid kogu nende elu. Need, kes tantsivad, ei vanane kunagi, sest tants on tervis. Aga nüüd hakkame pihta. Võtame takt 65. Poisid matkivad nooda tõmbamist. Takti eellöögil sirutavad eesmise viiru poisid mõlemad käed umbes vöökoha kõrgusel külgsuunas paremale. Nii, ja takti esimesel osal astuvad nad vasaku jalaga külgsammu vasakule. Aga painutavad seejuures ülakeha vasakule ja pööravad pea paremale. Takti teisel osal kantakse keharaskus vasakule jalale. Takti kolmandal osal tuuakse parem jalg vasaku jala kõrvale. Ja takti esimesel ja teisel osal tehakse mõlema käega korraga tugev tõmbeliigutus paremalt, umbes rinna kohale. Ja takti kolmandal osal lükatakse käed uuesti külgsuunas paremale. Nii, tubli. Kogu takti kestel on ülakeha painutatud vasakule. Nüüd tagumise viiru poisid teevad täpselt samuti, kuid teises suunas. Sirutavad käed vasakule, alustavad parema jalaga, painutavad ülakeha paremale ja tõmbavad noota vasakult paremale. Ja. Nüüd tüdrukud tantsivad taktide 65 kuni 68 jooksul kaarega valssi. Ja see tüdruk, kes on nüüd seljaga ringi keskme poole, alustab vasaku jalaga ja teeb 65. taktil parema jalaga kaare eest tahapoole. Tema paariline alustab parema jalaga ja teeb samal ajal vasaku jalaga kaare tagant ettepoole. Igas taktis on üks kaarega valsi samm ja iga taktiga pöördutakse pool ringi päripäeva, liikudes seejuures mööda ringjoont vastupäeva. Nii. Nüüd takt 65. Esimese viiru poistel on ülakeha painutatud vasakule, pea pööratud paremale ja nad astuvad takti esimesel osal vasaku jalaga külgsammu vasakule. Ja, nii. Ja seejärel kannavad nad keharaskuse vasakule jalale ja jäävad siis kogu takti kestel harkseisu. Takti esimesel ja teisel osal tehakse kätega tõmbeliigutus ette rinna kohale. Ja takti kolmandaks osaks asetatakse käed kõrge tõstega puusale ja sirutatakse ülakeha. Nüüd tagumise viiru poisid teevad täpselt samuti, kuid vastupidises suunas. Aga tüdrukud tantsivad kaarega valssi. Nii, nüüd võtame takt 67. Nüüd esimese viiru poisid kannavad keharaskuse paremale jalale ja kallutavad kogu takti kestel ülakeha sujuvalt paremale. Vasak jalg jääb sirutatult varvas astakusse. Nii, just. Ja pea pööratakse vasakule. Tubli. Tagumise viiru poisid teevad täpselt samuti, kuid vastupidises suunas. Kannavad keharaskuse vasakule jalale ja kallutavad ülakeha vasakule. Tüdrukud tantsivad kaarega valssi. Takt 68. Esimese viiru poisid kannavad keharaskuse vasakule jalale ja kallutavad kogu takti kestel ülakeha sujuvalt vasakule. Ja parem jalg jääb sirutatult varvas astakusse. Pea pööratakse paremale. Õige. Ja tagumise viiru poisid teevad täpselt samuti, aga vastupidises suunas. Nüüd tüdrukud lõpetavad pöörlemise ringjoonel rinnati. Viimasel taktil pöördutakse ainult veerandpööret ja vallandavad tantsuvõtte ja asetavad käed puusadele. No võt, väga tublid olete. Aitäh!
Eelkirjeldatu põhjal tuleb ettekandele tants Koduvetel aastast 1962. Esitavad Rahvatantsujuhtide kooli 2013. aasta lõpetajad.
käis. Emaga ütles, ei tohooli, panen tütre õiguskooli, koolitan ta saksa moel, mis see paparinga loeb. Otsamon eiuke, kui teda mulle meele, söödaksin sind saiaga, joodaks kahvi koorega. Kui ta koolis koju toodi, mõistis mõnda saksamoodi, kandis juuksed püsti peas, helmed kaelas mitmes reas. Küla peal oli kuulda kõla, mõisas õllejat on vaja, maali ennast ütles siis, eeda mõisa poole viis. Otsamon eiuke, kui teda mulle meele, söödaksin sind saiaga, joodaks kohvi koorega. Proua kuulis maali juttu, töötab teha andis ruttu, maali õnnes päeva näib, nii see nädal otsa sai. Paikas palun padjapüüre, kappis kapkem tekijääri, proua ütles tubis toimu, see ei maksa kui pall. Otsamon eiuke, kui teda mulle meele, söödaksin sind saiaga, joodaks kohvi koorega. Otsamon eiuke, kui teda mulle meele, söödaksin sind saiaga, joodaks kohvi koorega.
kõike seda, mis minust ehk ongi head, on mulle andnud kokkupuutumine rahvaga, temaga suhtlemine. Kui me rahvatantsulistel kogumisretkedel maal ringi liikudes astusime sisse rahvalauliku, rahvapillimehe või tantsuteadja talusse, siis kogesime pea alati, et kõige ilusam talu ja kõige hoolitsetum ümbrus külas oli ikkagi nendel. Need olid inimesed kõrgelt arenenud ilumeelega. Kohtumised selliste inimestega on mindki ergutanud kogu elu. Tants annab inimesele imelise võime ja oskuse säilitada nooruslikkust. Need inimesed, kes tantsivad, on terved ja elujõulised. Ma soovitan kõigile, tantsige, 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 rahvatantsu. Rahvatantsus peitub meie oma rahva vägi ja võim. Andke sellele väele ja võimule juurde hoogu ja värve teiste rahvaste tantse tantsides. Tooge seeläbi meie kultuurile juurde uut rikkust ja arengujõudu. Armastage seda maad, kus me elame. Esinesid täna Rahvakunstiselts Leigarid, juhendaja Sille Kappen. Tantsuansambel Tantsutallad, juhendaja Uwe Saar. Juba Hiiumaa poole sõidavad segarühm Taidelait ja naisrühm Kohvilähkrid, juhendaja Helle-Mare Kõmmus. Viljandi huvikooli noorterühm Ruulemee, juhendajad Merilin Metsatsirk ja Maie Tammemäe. Tallinna Tehnikaülikooli tantsuansambel Kuljus, juhendaja Marina Kuznetsova. Tantsuansambel Sõprus, juhendaja Katrin Järvis. Viljandi gümnaasiumi noortesegarühm Kebe, juhendaja Kertu Halvre. Tantsuselts Sõleke B1 segarühm, juhendaja Liina Eero. Tantsurühm Tuurit Tuurit, juhendaja Eneli Rüütli. Rahvatantsujuhtide kooli 2013. aasta lõpetaja, juhendaja Malle Õiglas. Rõdu peal laulsid teile segakoor Endla, dirigent Marek Sloobe ja Pärnu kammerkoor, dirigent Anneli Kuningas. Anna Raud kandsi tantsuseltsi esimene ja teine koosseis, juhendaja Roland Landing. Teater Endla noortestuudio näitlejad Maria Kallau, Grete Kivikas, Madis Link, Anna-Maria Pink ja Jaanika Rohtla.
rahvamuusikud Julius Koppel akordionil ja Regina Mänd viiulil. Tänase kontsertetenduse kunstnikud Kadri ja Mart Rebane. Muusikaline kujundus Marko Mertsi. Ullo Toomi häält tegi Egon Nutter. Tänase kontsertetenduse lavastaja Roland Landing.